Ээ, эһээ Дьөгүөрүскэ туһунан кэпсээ эрэ. Ол эһээҕит былыр дьонугар соҕотох оҕо буолан төрөөбүт. Биир даҕаны балта да эҥинэ да суох. Онон атаах оҕустук иһин иитиллибит гынан баран кини кыра эрдэҕинэ туох Аллаха тэтиэнэх сүүрүк оҕо үһү. Эбээм инньэ диэн кэпсиир этэ. Онтон оскуолаҕа үөрэнэ барарыгар аҕата тый айааһаан биэрбит. Сылгыга куруук иллэ иһиллэр эбит аһатарыгар иҥин уонна туохтуур эбит, үөрэтэр эбит сылгыга. Ону бэйэтэ оскуолаҕа барарыгар ол тыый миинэн барар эбит. Оттон сорох оҕолор буоллаҕына тыйдара эҥин суох ол иһин сатыы ыраах баҕайыттан кэлэллэр бараллар эбит үөрэнэллэригэр бу манна оскуолаҕа кэлэллэригэр. Эбээ, бу кимий тахсан? Һылы бу эһээҕит туоҕа кэргэнэ Анна Охлопкова Анна Федоровна диэн. Бу кини туһунан өссө кэпсиэм этэ. Кини сэрии бириэмэтигэр үлэ бөҕөнү үлэлээбит. Олох эр киһи курдук Чарааппа Маайа диэн чүөчэлиин иккиэн сылгы айааһыыллар үһү ат. Онно суох буоллаҕа дии туохтуурга көлө тиийбэт. Уонна сэрии бириэмэтигэр үс атынан үс көстөөх иһиттэн от тиэйэр үһү соҕотоҕун бу этэрбэстээх туох ичигэс таҥаһа кэлиэ суох буолуо уһаҕана. Тоҥуу-хатыы бөҕө уонна сайынын буоллаҕына Ити ол оҕолору, оҕонньоттору кытта дьахталлар игин бары от охсоллор үһү. Онно дьахталларга олох хаамай инники күөҥҥэ хас да гааны охсоллор үһү. Аҕата буоллаҕына Охлопков Федор Никитович диэн оҕонньор эмиэ саастаах оҕонньор. Кини эмиэ бастыҥ от охсооччу үһү. Уонна оҕолору үлэҕэ үөрэтэр үһү ол оттооһуҥҥа. Уонна туох үүт астыыр этэ, астыыр үһү бу онтон кини Сииттэттэн элбэх балыста балтылардаах Охлопкова Варвара Федоровна диэн, Охлопкова Александра Федоровна диэн уонна Федор Федорович Охлопков үс оҕолоох туохтан кэлбит Сииттэттэн көһөн кэлбиттэр холкуостааһын саҕана уонна Дьөгүөрүскэлэргэ туохха Дьабаҕа Дьокоо олорбуттар. Эһэлэрин туйаан хатараннар сылгы хатаһыйаллар. Һин хааннара тардан һин туохтууллар быһыылаах, сыһыаннаахтар быһыылаах. Урут эһэ эһэлэрэ оттон 16 сааһыгар Алла Ойууҥҥа таһаҕасчытынан барсыбыт 16 саастаах оҕо. Ол кими кытта барбыт? Обуосов Николай Васильевиһы кытта. Ити билигин Хаба эһээтэ. Ол оҕонньор эппиэтигэр тугуна ат көрөөччүнэн сылдьыбыт. Онно мантан арыы илдьэллэр үһү, холкуоста эт арыы уонна туох кэлэллэригэр буоллаҕына райпо табаарын илдьэ кэлэллэр эбит. Ото маҕаһыын табаарын. Оннук гынан дьэ сыралаах үлэ сындалҕаннаах айан эбит үһү. Онно буоллаҕына ити дьэ аара арааһынай ороспуонньуктар да бааллар үһү туох арааһына. Ону ол сорох түгэҥҥэ сыарҕаларыгар ол эттэрин арыылара харабыллаах хоноллор үһү. Уонна ол аара эмиэ кинилэр курдук таһаҕас таһар дьоннор бөҕө бааллар үһү аттаах. Олор ол суолга дьэ эмиэ хааттарыы бөҕө буолар үһү. Туораан диэһин айдаан бөҕө. Оттон ну һин этэҥҥэ һин кэлбиттэр баччааҥҥа дылы. Ол кэпсэтэн ипсэтэ. Сорохтор туораамаары гыналлар үһү. Дьэ оннук айаннаан кини хаста да бара сылдьыбыт. Онтон ол кэнниттэн кини туохха сэриигэ ыҥырыллан барбыт. 18 сааһын туолан. Ону кэргэнэ хааллаа диэттэн холкуос үлэтигэр. Оннук уонна сэриигэ баран ол сылгыга сылгыһыппын диэн туохтаабытыгар аны сылгыһы сылгыгы тугар түгэннэ үлэ аҕалбыт. Ээтэн туохха ат халлааттар Һылгыһыт диэн ат тугар били Орловскай боруодаҕа биэрбиттэр. Ону буолла Орловскай боруода аллахай үрдүк аттар үһү. Ону иҥэһэтигэр ыла кыайан тиийбэппин диир этэ. Ол иһин буоллаҕына аҥар өттө иҥэһэтин уһатан баран миинэр үһү. Онтон саха кыра буоллаҕа дии. Онтон кэнники кинини пехотаҕа көһөрбүттэр. Ону пехотаҕа дьэ сэрии бүтүөр да сылдьыбыт, онтон аны Япония сэриитэ буолбут. Ону түөрдэ ол сэрии бүппүтүн аны японнары кытта сэриилэһэ Эбээ, эйигин Кыайыы күнүн эҕэрдэлиибин. Оо, наһаа үчүгэй дии. Бу бэйэҥ оҥордуҥ да? Ээ, маладьыас эбиккин. Хата, адьас үчүгэй. Маладьыас итинник үөрэнэн ис туохха барытыгар. Баһыыба. Эбээ, оттон мин эйиэхэ ону диэбин. Ээ, хата уол наһаа үчүгэйдик бу аккырыыкка оҥорбут. Баһыыба ыла.